Ministru Obras Públikas, Abel Pires, akompaña Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak observa direta progresu servisu reabilitasaun morru protesaun estrada Manleuana to'o Kasnafar, nune'e mós husi Kasnafar to'o Sarlala. Kinta-feira, loron 2 fulan Marsu tinan ne'e, Ministru Obras Públikas, Abel Pires da Silva, hamutuk ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, halo observasaun ba morru protesaun estrada husi Manleuana to'o Kasnafar, ne'ebé hetan estragus husi kalamidade iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021 liubá. Agradese tebes ba estrada ne'e maka sai estrada alternativu. Sebab maka ida-ne'e husi dada. Maibé agora ho progresu governu atuál ne'e, maibé produsaun ne'e maka halo viajen ba Aileu, Ainaro, Samu, Suai, uluk mós ita halo mós esi ba, era mós esi ba. Entaun, orientasaun sira pelumenus ita dedika tempu ita konsege rezolve problema ne'ebá. Estrada Sarlala ne'e kuaze 70, 80% ona. Bele rezolve ona. Agora daudaun ne'e ita haree oinsá atu kompleta parte balun mak sira prontu. Por ezemplu, estrada ponte Kasnafar. Ida-ne'e pendek. Ita-nia Konsellu Ministru, lideransa husi Primeiru-Ministru, aprova tiha ona prosesu ba tender, tender komesa tinan 2023, ita hein katak atu barem tender hotu ona, entaun kompañia bele hala'o obra ne'e. Abel Pires afirma, iha parte Betudak nian, iha hela prosesu tenderizasaun, no sei iha faze dezeñu. No tuir orientasaun xefe governu, dezeñu ponte tenke integradu ho Betudak, para fatin ne'e bele sai hanesan sítiu turístiku. Agora, iha parte tan iha Betudak nian, ne'e mós ita iha prosesu tender, basic final, para atu dezeñu. Tuir orientasaun xefe governu, dezeñu ba ponte tenke integradu ho Betudak Federasi. Para sai hanesan mós sítiu ida ba ema vizita, ema la'ós de'it haree bee, mas haree mós ponte. Ne'ebé ida-ne'e ita orienta ona ba tékniku sira, servisu hamutuk ho Ministériu, ho tan mós ami-nia diresaun urbanizmu, sira Obras Públikas para haree oinsá ponte ne'e ke serve duni ninia funsaun hanesan ponte. Maibé mós tenke iha Ba noite tan, ha'u konvida komunidade sira iha li'ur atu bele hola kafé manas Florais nian. Ba amá sira tuur iha li'ur ne'ebá ne'e, bele hakat mai laran, apá amá sira. Enkuantu totál orsamentu ba projetu reabilitasaun estrada, konstrusaun ba morru protesaun, husi Manleuana ba Kasnafar to'o Sarlala, inklui ponte Kasnafar no Betudak, hamutuk millaun 30 dolar amerikanu, estrada ho distánsia kilómetru 25. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.